If you dey look me korokoro, you dey hear me whine whine, na be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia Max TV. I no go talk too much because una know say every Wednesday from 7 o'clock, when I put my two leg chim for ground, una know say na koko of the matter. The reason why I talk say I no go talk too much na say my ogbonge visitor na person wey be say e no dey waka anyhow. And once e waka come, e must talk all the talk. And since talk plenty for inside Nigeria political boxing ring, I will give am the opportunity to talk well well. I dey talk of veteran broadcast journalist. I say make I use that English describe am because dem no dey use pidgin describe this person. When you say somebody na veteran, e mean say na person wey be say e don do the thing from beginning reach the end. If dem dey give award, na him gangan be the award. Na him dey carry the cup go house. And when we talk about journalists, we dey talk of news story people. He go break the thing down so that everybody go understand. And I dey happy say he join me on top of koko of the matter today. I dey talk of no other. May I clear my throat. I no suppose use crack voice call him name. Oga Jimmy Disu, welcome to Koko of the Matter, sir. Ah, well, my brother, I'm very fine. How una dey? We dey fine, we thank God. I happy say finally you don carry waka come join me inside studio and we go discuss the matter. Make we no waste time, make we just go straight into the koko wey dey inside the matter. First, na two talk we carry come because our ogbonge visitor na person wey be say if you talk one, e go be like say the second one waste. So we need to chook all the topic inside, and I know say time no too plenty. We dey talk about that approval when plenty Nigerians come here say, as e take concern the Port Harcourt refinery o, say salvation don finally come. But people come dey check the amount, dem come dey fear. Even the governor of Rivers State bin talk say he no go begin pop champagne now because he dey reason the matter, dey talk say, well, until we see the result, e be like say na we will, we will, we shall, we shall. Uncle Jerry, make I ask you, when you bin hear the news say the Federal Executive Council don come out talk say 1.5 billion US dollars, dem look the Port Harcourt refinery, dem look people wey be say don do the business well well, the Italian firm. Dem say, okay, if we give these people this money, dem go help us rehabilitate the thing, do the thing well. How you take react? The money shock you? Abi you think say maybe the money small? Abi you think say this action wey dem wan take, it's been a long time coming? How you take react to that news? Ah, no, shebi no be you talk now say I be veteran for this matter. When I start my career, I started 75, but started mainly in 81. Yes. From that 81 till as I dey so, we still dey talk refinery wey no work. We still dey talk petroleum prices. Check the history now. So this problem no be even. It's not every time, but every new government. The common sense thing wey we supposed to do na to sell these refineries. Make we sell am. We cannot run it. But Uncle JD, no vex o. I remember say in the build up to the 2019 presidential elections, Yes. Alhaji Atiku Abubakar, wey be the candidate of the PDP that time, he bin dey talk say the way wey the refineries dey, say e no too balance, he go sell am. People come dey complain say how you go sell, say how you go sell your property? E just be like bastard pikin wey dey sell him papa property. E no be this one na sentiment. This one we dey talk now na koko of the matter. That place has become an endless pit of corruption. But so wetin we don dey do all this while be say we dey throw money at a bad thing. We supposed to don sell this thing tey tey, make we sell am to people who know how to run it outside government. Uncle JD, no. Do you, yes, yes, wait. Okay. Wait. I dey wait. Wait, I go finish you now. Finish me. Shey you think say if to say na private company get refinery like that, e go take that kind amount refurbish am? E no possible. When e no craze? E no possible. But Uncle JD, you know say, wait. I dey wait. No vex. Make I tell you. Sorry, sir. You know say 2023 is round the corner. The thing in politics is this: when election don dey come like this, na so so capital project. Look Lagos now. Everywhere dem dey do road, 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 road. In the eyes of everybody, e go first look good. But we wey we dey keep an eye for the thing wey dey happen, we know say na those kind projects na im dey bring money from. But what are we talking about here? No. This is the problem. This is it. I said, ask myself, as if I knew you were going to ask this, I asked myself this morning, at a time when Dangote say he wan build refinery, Yes. why didn't you sell that one to him? Aye. Maybe he go get him own. We as a country, we go get our own. We go dey balance the thing. We know say that government can never run business. Uncle JD, no vex o. Other countries can do it. The kind people wey we be jegudujera, the ones wey Yoruba dey call jegudujera, who go find out how you go take 1.5 billion refurbish something? How much e go be to build a new one? Maybe na the one. Oh, okay, Uncle JD, no vex. In the build up to the 2015 general elections, yes, e get some kind things wey be say all the major people wey contest that time dey talk. They talk about corruption. They talk about the economy. They also talk about insecurity. E get one, everybody dey sell their self. And the way wey dem take talk about President Muhammadu Buhari, dem say he be person wey be say, if you look him personality, he no be person wey like make dem dey waste money or make dem dey spend money anyhow. Because even him, once he just wear him baba riga, he don dey alright. I wan ask you, shey you no think say, based on wetin some people dey talk, say, okay, this money now, as e be say na President Muhammadu Buhari, a man wey no like corruption, na him dey there. Dem go ensure say dem use that money well well, use am wetin oyibo dey call judiciously, so that with the rehabilitation for the refinery, we go really see the result. The people wey put money, the people wey factor the election wey bring Buhari come for the seat, the money wey dem dey use for the private plane, dey do this, dey do that. Some of them governors o. You remember at that time, some of them governors, some of them this one o. The money wey dem dey use, dem inherit am. Shey Baba tell you say he ask question, say all this money wey you dey spend, where e come from? Abeg, abeg. Okay, oh, make I tell you, make I tell you. Okay, tell me. The man has a record of zero tolerance for corruption. True. The man, he get mien. Wetin oyibo dey call mien? He get mien, that kind kalalu, you know. Not dey, I don't take nonsense. I don't take nonsense. But we no see the reality. Shey you no dey hear, abi something dey your ear? Me, I no know wetin I wan hear. I know, I know. You no dey hear the thing wey dey happen to certain public officers. Wetin happen to them? Maybe investigation still dey go on. Leave that one. In my lifetime, and I'm over 60, in my lifetime, the one wey remain, wey God give me, it will be difficult for you to show me a proper, thorough, honest. Because when you talk about honest, no be say you no dey chop. Person fit no dey chop, dey dishonest. True, true. Person fit no corrupt, dey condone corruption. Wetin we go call that one? Where I dey go be this? The political system wey we get, e must corrupt somehow. So even if you If you wan go to the koko of the matter, chai, some of the money go trickle this way. So, okay, make I talk and say some of the money go trickle a little to the left and a little to the right. Dem must share am sha ni. Everybody dey talk say the man cannot do everything now. How many hand he get? How many leg he get? But na him be minister for petroleum now. So people believe say the reason why he even talk say, okay, he wan dey in charge of this ministry with the history wey that ministry get na because say he wan watch the thing well well. So maybe Igbala don come, salvation. No, but Uncle Jenny. You sef know say for government, e get wetin dey for paper. Yes. E get wetin come dey. Na true. Na true. And wetin dey for paper different from wetin dey. Paper. When I say paper, I no mean newspaper o. E get wetin Wetin dem don sign. Paper, say wetin dem sign. But e get the one wey dey. How many things the man go look after? The man is almost 80. Aye. That is why me I dey amongst the people wey talk say for this 2023 wey we wan do, make we look for somebody who is young, energetic. Wey im power go fit carry the work. Yes, wey exposed, wey know all the wuruwuru and katakata, wey know all the ways to get it before we can move this country forward. And most importantly, we as the people. Because look, na simple logic, my brother, make I tell you this. You cannot tell me say for you to vote for me, make I give you money. Come think say when I reach here, I no go want my money back. Na true. I craze? Na true. Na true. I craze? Na true. So for as long as our people dey talk say before dem go vote, I ask one baba recently wey dey drive me. I say, "Baba, you see wetin dey happen?" You go say, "Màá gbowó wọn." He say, "Màá gbowó wọn." I look am like this, I shake my head. How much dem go give am sef? Na tertiary money na. Na tertiary money. Na him you go take chop for 4 years. No, e no possible. Some of the people, sorry, you know, vex. I some of the people, I mean you. Yes. Some of the people wey take the money 3 years ago, if you take money 2 weeks ago, sef, where the money go? E don finish. Money dey finish. If you collect this money for afternoon, e don finish. But Uncle Jenny, on top of the matter, no be only the problem we dey discuss, we dey also discuss solution. Now, as you don come out, you don talk say one of the ways wey we go fit find solution to this problem na to call people wey be say dem get the competence, dem get the record to do the business. It is just like we do, we go and give oil licenses to individuals. No serious country wey get sense dey do that kind thing. You have strong multinationals who have the capacity to run these things at a profitable level. You either go into PPP with them. There is nothing wrong if you cannot run something, if you sell am to another person. And the person dey run the thing well. And the person dey run the thing well. If you no run am well, you give another person. If to say we don, because you see, na, make I quickly talk am o, caveat dey inside. No be say make you sell am, come take the money, put am for dining table. Make all these Make everybody come share am. All these thief people come share am. No. If you sell am, take the money, do better thing. People go see the result. People go see the result. If you take the money now, take am build railway, take am people, do you know that some of my people wey dey for Lagos, they no know say tram dey for central Lagos before? For this same Lagos? I'm telling you, go and check your history now. Google it. Ah, ah. Rail in the when was tram? I don't have the, yeah. But tram, e get some places in Lagos Island today. You go see rail line. Yes. Some areas like Tokunbo areas, go, there used to be tram service in Lagos. So if you take this kind of money, take and do something meaningful. No be say the one wey minister go begin dey buy 50 houses o, because na for only Nigeria dey see say person comot for public, e dey public office, e go get 50 houses. E go, some of them still dey there now. You remember the one wey dem accuse say e never reach minister, they never clean the chair for am. E don get about how many houses for Abuja? Yes. Uncle JD, like I talk for the beginning, you no be person wey be say once you come, we come talk one talk, come run. No, we go talk plenty. I dey here now. So I go just go one small break. When I go this break, come back, we go enter the part two of this discussion. We wan discuss that attack on Governor Ortom of Benue State. People come dey ask say, wait o, if, like, last year, three times in 3 months, Professor Babagana Zulum of Borno State come under attack from Boko Haram. Now, Governor Ortom too don come under attack. They go dey ask say, if attack don dey reach the level where they dey attack governor, what about the ordinary Nigerian people who dey safe inside this country? Na solution we go dey discuss. No go anywhere, we dey come back. Na still the koko of the matter. Welcome back to Koko of the Matter. We don discuss for part one, the 1.5 billion US dollars wey dem approve to take rehabilitate the Port Harcourt refinery. And our ogbonge visitor don talk say, wetin no dey work, no dey work. If you wan make e work, do the right thing and the thing go work. Before I go that break, I bin talk about the attack on Governor Ortom. I like to dey start with this question. When you hear the governor even use him mouth talk say he dey thank God wey give am strength and fitness to take fit run without stop. Governor turn to Usain Bolt. Governor with all the whole security people wey dey follow am normally, normally o, turn to Usain Bolt, begin dey run. So tey he come come out, come talk say na so so people attack am. And the sad thing now be say some people don come out talk say yes, na dem plan the attack. For this our country, dem say yes, na we wan chook sansan for your eye. How you take react when you first hear this one? E shock you, abi? No, no, e no shock me. You know say I be newspaper person. Yes, I know. And, I mean, I heard that kind of story around, was it 67 or 68, when David Ejoor was saying ride bicycle from, where is he ride bicycle from the east to Benin or something like that. Bicycle. You see, leave that one. This one on, around Civil War time. Those people who are my age will understand. But getting back to this particular one, my feeling be say, see, Oga, in Nigeria, you must have an open mind. In Nigeria, you must have an open mind, make you no dey jump like monkey at everything wey you hear. Nigeria is a Gestapo country. All kinds of things can happen in this country called Nigeria. So when I hear am, I no jump, because I know say the story was not made to make me jump, make I come dey react. No, I no jump. I cool down, I sit down, I dey look. I still dey look. Because I need to find out, before I react, who could have done it. There are all kinds of possibilities dey. Including the engineering of this scenario. It's a possibility. I'm not talking saying na him. I know, I know. So, for this Nigeria, you must be open-minded. I beg you, my people, do not, and I beg you, especially the younger ones, No dey quick react for social media for everything wey you dey see. Because some of them now, wetin dey inside different from wetin dem drop for the packet. Because there is some agenda in this country that I cannot put my finger on. What I know is that there is a move by some people to scatter this country. Hey. Whether this move is by Nigerians, whether it is by foreigners, or a combination of the two, it is only time that will tell. One of the biggest problems we have all over the world now na information, manipulation. Where even for ordinary video, as I sit down here, if dem no like my face, dem fit comot my head, put somebody else head on top, say na him dey talk. You know that kind thing. So I am open-minded. I am open-minded. Propaganda and politics go hand in hand. And the way you reacted when you were telling me the story is the way some people want this thing to work out. Me, I no be one of them. You, my brothers out there, dey go your work, come back, sit down first. Drink one, if na water you fit drink o. If you get money, go drink green bottle. Just sit down, relax. Watch football. Sit back and wait. Because Nigeria, I repeat, is a Gestapo country. It is a Gestapo country. All kinds of things. Na dey happen for here. Happen in Uncle JD, I like. You remember say, wait. Yeah, I dey wait. I dey wait. You remember one time they say dem go burn Igboho house? Sunday Igboho. Now you no hear anything again. The volume don reduce. Whether the people wey burn am na Hausa Fulani o, or Yoruba people wey dey fight for, or whether e go meet another man wife, na him wan burn the house, or we don't know. The same thing is happening here. What it has done, however, is to heighten a crisis. And it is the job of the government. You see, what solves a lot of problems in public eye is the truth. Make government investigate and come out with clear-cut proof that this is what has happened. Then we can react. Uncle JD, I like how you take carry this talk come. And I like how you take, you know, look young people, come tell them say you dey beg them, make them dey calm down, make them no dey rush things. And if you look our population, oyibo dey call am population demography. We get plenty young people inside this country. Yes. And information na something wey be say once person do like this, e don dey in hand, especially those wey carry smartphone. We don dey reach the point where be say I go carry my load comot for inside studio. But as somebody wey be say, na person wey dey very, very wise, wey get plenty wisdom, I go like make you give us solution to some of these problems wey we dey face before you talk to young people for inside this country. Because even if this one wey concern Samuel Ortom, we pause for am, I also mention the one wey concern Professor Babagana Zulum of Borno State. Even if we talk say, okay, oya, make we leave governor, we see the kidnap for different parts of Nigeria. E just be like say insecurity don reach one level where the thing don even cross leg for Nigeria matter. E come be like say the matter don pass us. If we wan find solution to the problem of insecurity wey we dey deal with inside obodo Nigeria, where we go go? Some say make we change service chief, we change service chief, but e be like say the problem no gree change. New, new information dey even dey come out as e take concern that one. Shey we must do national dry fast and speaking in tongues with abstinence and prayer for the thing to change? See, Oga, make I tell you, when you want to solve a problem, there are two things that you need, wey you need to consider. Okay. Number one, is there a problem? Number two, what is it? Is there a problem? What is the problem? What is it? This, e be like person, e be like a couple wey just marry. The husband never tell anybody say im engine don knock. The woman, in a bid to protect the husband, not tell even im own family, im own sister, say, "Since when I enter this man house o, engine don knock o. Engine don knock o. We try to rev am, we buy new battery, we put kickstarter, e no work." Change oil, nothing. But every day now, dem say dem get problem, dem dey go maternity, dem dey go church. You cannot solve the problem that way. True. So, first of all, we have to identify what is the problem. People have said, restructuring and this one, that one. No. The major problem is us as a people. What is our problem? What do we want? We want peace. How do you achieve it? We need to ask ourselves, the countries wey dey, The countries wey we dey look for up, I wan go America, I wan go this. You can see, no be dem leaders dey dey responsible directly. Look at America, from Trump to Joe Biden. To Joe Biden, but the system kept moving on. All the time wey Trump dey do all im wuru, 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 the system was on autopilot. So the first resolve comes from us. Are we going to be listening to the jagbajantis wey these politicians, are these the same set of politicians? Those of us, people wey be my age, wey never see Nigeria before. That's why I laugh at young people. When I say certain things, they go yap me, they go abuse me well, well. I go dey laugh for my house. Say, "These people, they don't know what they are doing." Father, forgive them. For they do not know what they are doing. I place my hands over them, I've forgiven all of them. Receive. I give them, receive the anointing. Yes. And then open your eye. Open your eye, shine your eye. Always sit back and think. When you dey, you dey your house, nobody call you for the matter. Somebody get up, say, "I'm representing the Igbo people. I'm representing the Yoruba people." You no call and say, "Bros, abeg come. Who send you?" Who send you? It starts from there. What is the relationship between you and your councillor? You cannot eat your cake and have it. True, true. You cannot sit back, you not plant anything, you come dey go look the land, see wetin go grow. The problem lies with us. And we have allowed people to impoverish us because they don't know what, this is not, this has been happening tey tey. What, the first tactic was to, let me tell you something. In this country, there is a general group across the parties wey dey meet, wey dey, dem dey. Paddy, paddy. Paddy, paddy. Where you dey fight yourself, APC supporters, they go fight PDP supporters, this thing, they go dey drink kind kind in the evening. You know? So Nigerians need to, they need to, make I talk am, they need to lend themselves a brain. Make they give themselves sense. That is where it starts from. All these things that you see in the papers, this governor attack, this one attack, Hausa Fulani do this one, Middle Belt this one. Some of them are prejudices from way back 50s and 60s, wey no concern young people of today. True, true. I do not think, me, I get pikin as you see me so, I get grand pikin. I do not think say my pikin now, anything wey Igbo man do or this thing, e concern am. Everybody now dey outside of the hustle, they wan put food for them belle. You understand what I'm saying? I do. Uh-huh. But so you need, we people need to find, we need to ask ourselves, what do you want? You know, in your neighborhood, there's this man wey be say, the man, he can represent your local government well, or he can represent your senatorial district well, and go there and fight for you. And I no go vote for that one. Na one chairman wey share something. Na one chairman wey Ngbada, when he sit down for here, Ngbada still dey for car, Ngbada still dey for car park where I park my car. Na him you go dey go vote for, you get nothing. You get nothing. A country for 20 years, see what members of your National Assembly are getting. But you have a Labour Congress wey dey go fight for minimum wage every day. 30,000. Emi Jimmy Disu. I go represent Labour. Somebody go sit down in, dey get 34 million. Me, wey I dey sweat every day. I go dey fight for 18,000. Ọlọ́run má jẹ́. Uncle I go wait for am for the next election. Uncle JD, I no go say closing prayer for here because I believe say I go still give you invitation to come again. Anytime, no be next door I dey. You dey next door. Una don hear am o. He say he dey. Na I dey 24 hours notice. I don reach here because let me tell you. Good. There is a selfish reason. Make people no dey look me as militant. There is a selfish reason. The selfish reason is this. I have been in Nigeria in the 60s. I know how I went to university, 75 to 81. In between, I changed universities because of all this fight we dey fight every day. That's a story for another day. And I know what it is to live life in relative peace and progress. At a time when, how much be school fees wey I pay for university? 9 naira 10 kobo. 9 naira 10 kobo. Meanwhile, wait oh, meanwhile, I go don do vac job of 3 months. So if you, and I go don get like 80 naira. So if you take 9 naira 10 kobo for that, hostel money na 90 naira for the year. For the full year? Yes, me, I come from Lagos State. Full scholarship, I say I no want, I no need am. The people wey come from West, they were given bursary of 500 naira. Let me run it down for you very quickly. You have bursary of 500 naira, you are paying 9 naira 10 kobo school fees, 90 naira. So for 100 naira, you are fully integrated. Yes. Then they go give, your money never come, oh, they go give you 3 months meal tickets. Hey! So you are fully loaded. For this same Nigeria. For this same Nigeria. Uncle I went to University of Lagos. No, this story, we go still come back to this particular story because if e work, and e come spoil, we go correct am so that the thing go work again. So the reason why I dey do this is that everybody needs peace in his life. Yes. I carry carton go supermarket, na paper bag I take comot. I no fit buy. What are you saying? Ordinary mineral sef, the money don go up. Pure water money don go up. Chai. But salary no go up. E no go up. Our people wey dey for house, we dey talk say Nigeria na our country, e no go spoil. Make we join our hand together to move this our country go the permanent site. Uncle Jerry don tell us say any day when I give am 24 hours notice, he go come. So we'll continue discussion wey dey happen inside Nigeria political boxing ring. Thank you very much. All right. God bless you. Okay.